Head sõbrad, mul on väga hea meel öelda teile kõigile tere. Nii teile, kellega oleme ilmselt palju kordi kohtunud väljaspool kaamerat, teile ka, kellega võib-olla üks-kaks kord kuskil elus on teed ristunud, aga tere ka sulle, kes sa esimest korda üldse mind vaatad. Kellega tegu? Olen Gunnar Kotiisen, olen väga tänulik, et minu elu suurimaks rikkuseks on juba lapsepõlvest alates elu koos Jumalaga, lisaks sellele, ma olen väga tänulik, et mul on nii hea naine, Monika ja neli väga suurepärast last. Aga miks me täna siin koos oleme? Kui sa tead, mida tähendavad need kaks tähte P ja P, siis see ei ole pärast pidu või proovime prussakat või ma ei tea, mis veidrad lühendid veel võiks kõik sellest kokku panna, vaid need on piiblipäevad. Ehk et Eesti suurim kristlik noorte festival, mis oli 2016. Aasta kevadel juba 38. Korda. Ja kui te mäletate, siis Sven Jonatan Siivak alustas tegelikult selle aasta piiblipäevi juba märtsikuus. Kui sa ei ole näinud tema jutlust, tema videopöördumist, siis klõbista ruttu YouTube'i, panegi PP2016 või Sven Jonatan Siivak piiblipäevad ja sa leiad selle üles. See kindlasti väärib vaatamist. Siis me olime kolm, vähemalt minu jaoks väga erilist päeva, koos Tallinnas Arigato keskuses, kus toimus see suurepärane sündmus. Ja täna, omamoodi ma tahan tõmmata otsad kokku selle aasta väga kipa festivali kontekstis. Aga lisaks sellele, enne veel, kui sa paned oma YouTube'i channeli kuskile mujale, ole hea, ära tee seda. Sellepärast, et kui mina lõpetan, ma kutsun see esile väga kifti noore mehe, kes toob esile pommuudise midagi, mis on tähendusrikas tuleviku jaoks. Aga enne seda, hetkeks mõtleme korraks tagasi, mis siis oli 2016 PP, see põhisõnum, põhimessage, kellel tuleb pealkiri meelde. Olen väga nõus, et seda pidi natukese nurgada karjutama, sellepärast, et mu oma keel läheb ka muidu täiega sõlme. Paraleel, reaalsus. Ja me peamiselt rääkisime kahest asjast. Ehk sellest me kõik tegelikult igatseme olla läbi niist ehedad. Mille kellegi ei meeldi, et koolis ma esindan ühte ja siis ma lähen koju ja ma olen keegi teine. Või et kusagil koguduse kontekstis ma peegeldan oma elu ühte külge ja siis ma lähen kuskil oma sõpradega hängima ja olen hoopis teissugune. Me tahaks olla läbi niist ehedad. Kuidas siis oma elu saavutada seda, et mu elus oleks üks reaalsus? See oleks tõeliselt mulle endale rõõmu toov ja teistele mu sõpradele, inimestele, kelle keskel ma elan, ka tähendusrikas. Need olid väga olulised teemad ja minu arust väga head seminarid, väga head kõned. Nii et jällegi, need on järel vaadatavad, leia YouTube'ist üles. Teine teema, mida me käsitlesime PP-l, oli see, et kui Jumal oma pojas Jeesuses ütles ja õpetas meid palvetama, et sinu riik tulgu ja sinu tahtmine sündigu nii nagu taevas nõndaga maa peal, siis Jumala igatsuseks ei ole kunagi olnud istun seal kusagil üleval kõrgel taevas ja vaatan koos inglitega nagu spordikommentaator, kuidas need vaesed inimesed seal all rassivad. Ei, vaid on alati igatsenud, et see tema suurepärasus, tema rikkus, tema olemisviis, ütleb taeva riik on õigus, rahu ja rõõm pühas vaimus, et see võiks olla osa meie igapäeva elust. Ja meie kätte on Jumal andnud selle võimaluse, et me selle toru, mis seal taeva ja maa vahel on, keeraksime nii-öelda oma suunas, et me võiksime kogeda, osa saada sellest elust. Need olid need kaks teemat, nii et tšeki järgi, vaata hoolega YouTube'is, kui kusagil teed audiofaile, siis kuula, ma arvan, et on seda väärt. Aga nüüd ma tahan, et sa mõne minuti keskenduksid sellele, mida ma tahan täna sinuga jagada. Ja siis, nagu juba lubasin, tuleb pommuudis. Aga teate, nende suursündmustega on elus vahest ka selline keeruline case. Ehk et meile tundub, et aga nende vahepeal on elu täitsa mõtetu. Olete käinud kusagil puhkuse reisil. Vau, need vaated, see mõnus feeling kuskil rannas, võibla sa ronisid mägedesse, täiega kift. Ja siis sa tuled oma koju, kõige tavalisem värk. Võibla PP-l sa said osa millestki, mis oli täiesti hingematev. Ja siis sa tuled oma tavalise ellu tagasi. Tegelikult. Teate, see on natuke see nagu söögi tegemisega. Eile mu kaksikud tütred tegid väga hea koogi. Tõesti. Tänud, Katre Kreete. Mulle meeldis. Võtsid jahu, kuna oli tegu porgand ja koogiga oli porgand. Siis tuli kakaod või see šokolaad, sest see pidi veel pruuniks minema. Siis oli seal või ja muna ja midagi veel. Need on väga erilised koostisained. Aga selleks, et neist koog tulla, sa pead neid kokku segama. Ja sa pead nad asetama kuskile. Kaussi. Pärast panema pannile, siis kandikule. Ja võt, kui sul ei ole seda anumat,
siis need jahu ja muna ja šokolaad ja või, need jäävad sinna eraldi riiulisse ja tegelikult nad ei küpseta kokku seda head tulemit. Jumal on andnud sulle ja mulle nii-öelda selle tavalise elu. See on kogudus. Ja sellepärast ma tahan sind täna julgustada ja kolm märksõna jätta sulle. Ma tahan julgustada väärtusta kogudust. Ma tahan julgustada osale koguduses ja kolmas asi panusta kogudusse. Kui sa oled kunagi piiblit lugenud või kui sa plaanid kunagi lugeda, siis see on nagu väga kipa raamat. Siin on nii mitu eri kihti. Sa võid seda võtta nagu ajalooraamatut ja see on täiega ajalooraamat. Sa võid võtta seda nagu sellise meeskonna treeningu raamatuna, et see on täiesti super meeskonna käsiraamat. Kuidas üldse maailma vallutada selles heas mõttes? Sa võid võtta seda kui armastuskirja, mida Jumal on inimkonnale kirjutanud. Jep, see on see. Aga täna ma tahan sulle teha väljakutse, kui sa loed piiblit lähitulevikus. Vaata seda kui koguduse lugu, kui Jumala soovi näidata sulle, et iga üks meist isiklikult on Jumalale väga tähtis ja oluline. Aga Jumala igatsus on alati see, et meie persoonina võiksime olla osa millestki suuremast. See on kogudus. Juba maailma päris esimestel hetkedel, kui Jumal lõi Aadama Eeva, ta lihtsalt ei rahuldunud sellega, et päris lahe, inglid, tulge siia, wow, vaadake, kes on. Käime õhtuti, räägime juttu, ma ei tea, vaatame koos jalgpalli, räägime kiriku uudiseid ja kogu lugu. Ei, ta ütles kohe, mu igatsus on see, et teie perekond võiks kasvada. Teid võiks olla palju. Siis me teame, kuidas see lugu edasi läks. Aga siis ta kutsus lõpuks Aabrami ja tegi ta Aabrahamiks, mis tähendab tõlkes paljude rahvaste isa. Ta õnnistas teda. Metsikult põnevad seiklused juhtisid ta elus. Aga miks? Ta ütleb, ma tahan, et sina võiksid olla alustuseks suurele rahvale. Edasi ta kutsus Jaakobi, kes seda rahvast laiendas, suurendas, siis Joosepi, kelle elus võiks öelda ebaõnn oli kogu aeg ebaõnnega koos. Üks jama teise otsa, kuni. Olala, temas sai tolle aja maailma riigi teine mees. Ameerika asepresident võiks niimoodi öelda. Miks? Selleks, et ühest inimgrupist võiks välja kasvada tõeline rahvus. Sest Jumal igatseb, et tal oleks üks rahvas. Mitte lihtsalt üks staar või teine staar või kolmas hästi vägev jutlustaja. Ei, ta on loonud meid nii, et meie parim potentsiaal tuleb esile siis, kui me oleme osa kogudusest. Ja teiste potentsiaal tuleb esile siis, kui nad on meiega koos. Uues testamendis ta ütleb, et me oleme nagu ihu. Kui mina olen sõrm, siis mul on vaja teist sõrme ja kolmandat sõrme. Sellepärast, et tegelikult neljas viies ka võiks olla. Kuidas ma muidu selle piibli kätte võtan? Kuidas ma muidu oma armastatud tsikliga sõitma lähen? Iga detail ihus on oluline. Ja sellepärast, juba Uue Testamendi alguses, Jeesus ei leppinud lihtsalt ühe kahe toreda vaimuliku inimesega, vaid ta kutsus 12 apostlit selleks, et rajada midagi, mida me täna nimetame koguduseks. Ta ütles Peetrusele, hei, see arusaam, see ilmutus minust on nii vägev, et sellele arusaamale me hakkame koos ehitama kogudust. Mitte lihtsalt toredat vaimuliku õpetust või mingit kifti ühte ülistuslaulu, vaid kogudust. Siis ta vaatas ja sai aru, et kuule, see on tõsine väljakutse. Mul oleks vaja kedagi, kes on absoluutselt sellise seinu läbistava eluviisiga. Ja ta kutsus Pauluse, kes algus oli Saulus. Pöörane vend, mässas ja rahmeldas ja rähkles. Korraga ta kohtus Jeesusega. Ja mis pärast seda juhtus? Ta hakkas rajama kogudusi. Täiesti võimatutesse kohtadesse, võimatutes olukordades. Lisaks sellele ta hakkas kirjutama. Ja tema ei teanud, et ta uut testamenti kirjutab. Tema kirjutas kogudustele kirju. Aga täna suurem osa uuest testamendist on tegelikult kirjutatud mitte Gunnarile, mitte Almale, Olgale, Viktorile, Tõnnile, Jannile, vaid on kirjutatud kogudusele. Ja tegelikult see Jumala sõnas olev õnnistus saab meie elus reaalseks siis, kui me oleme osa kogudusest. Sest kogu see kiri on tegelikult mõeldud selliselt, et see saab päriselt tegelikuks siis, kui me oleme osa kogudusest. Ja need kolm sõna, mida ma ütlesin. Esimene asi väärtusta, teine asi osale ja kolmas panusta. Väärtusta. Teate, tegelikkuses me ei suuda ühtegi dieeti oma ellu võtta. Ühtegi spordiplaani oma ellu lubada. Kui me ennem oma sees ei tee seda otsust, see on nii oluline, et ma ei saa ilma sellet hakkama. Tead, mina võin siia jäädagi vehkima või käed panna risti ja mitte vehkida,
Aga kui sa ise enda sees ei jõua sellele arusaamale, et kogudus on mööda pääsmata, see on nagu õhk minu jaoks, see on nagu vesi minu jaoks, siis sul on järgmis kahte punkti tegelikult võimatu elu rakendada. Aga kui me vaatame, mida kirjutavad apostlite teod, ütleb, et kogudus oli midagi nii olulist, et Kristus andis oma elu koguduse eest. Jah, sinu ja minu eest personaalselt ka, aga ka koguduse eest. See on ääretult oluline. Me vaatame, Paulus esimesi kristlasi kutsub üles esimese korintlase kirja 10. peatükki 23. salmis ütleb, võta enda elu täitsa uus hindamiskaala. Kõike võib teha, aga kõike ei ehita üles kogudust. Korraga, kui ma hakkan väärtustama oma elu erinevaid etappe, siis ta ütleb, mõtle, kuidas see, mida sa teed või tegemata jätad, kuidas see mõjutab kogudust? Ma pole kunagi nii mõeld. Või näiteks, kui me vaatame Paulust ennast, ta kirjutab juba vana mehena Timoteusele, ütleb, et tead, ma olen olnud kõige suurem patune. Miks? Sest ma kiusasin tagakogudust. Korraga ta näeb, ütleb, et see on Jumala jaoks nii väärtuslik asi, et sellega mitte arvestamine on olnud minu elu üks kõige suurem häving. Aga ma parandasin meelt. Ma õppisin seda väärtustama. Ja kuna ta õppis väärtustama, siis ta sai aru, ma pean osalema. Ei saa öelda, et oi, ma olen väga suur spordikuru. Erakordselt hinnan tervislikku eluviisi ja sporti, aga minu põhidistants on tugitooli ja külmkapi vahel, et sealt tuua chipsi, krõpsu ja noh, vahelduseks võibolla ka šokolaadi. Noh, siis ma olen teoreetik, aga mitte praktik. Kui ma ütlen, et ma midagi väga väärtustan, aga sellesse tegelikult ennast ei pühenda, siis võt see sama lugu, mida me sellel aastal PP-l arutlesime, kas ma olen läbinisti ehe, kas see integrity on tegelikus minu jaoks või see on lihtsalt tore unen. Sellepärast ma tahan teha sulle väljakutse, mida tegelikult on teinud Heebre kiri. Ta ütleb 10. peatükki 25. salmis, ära jäta unarusse, ära jäta maha oma koguduse kooskäimisi. Ma tean, et mitmetel teie elus on sellel aastal väljakutse. Te peate oma kodukohast, oma tavalisest keskkonnast minema, ma ei tea, Tartusse, Tallinnasse, võibolla keegi tuleb Rakveresse, tere tulemast. Sa lähed kooli. Siis on nii suur kiusatus, ma ei tea, vai viitsi hakata uut kogudust, uut sõpruskonda otsima. Kui sa väärtustad, siis osale kindlasti mingis koguduses, sest see on osa sellest kausist, kuhu Jumal tahab panna neid väga erilisi toiduaineid, et siis seal see eriline kook kokku küpsetada, mida maitstes teised ütlevad, jes, see on hea, ja millest ise, kui sina osa saad, ütled, vau, vot see on vingevärk. Väärtusta, osale ja kolmas asi, mis on loomulik jätk kahel esimesele, on panusta. Paulus ütleb nii lihtsalt, jälle korintlastele ütleb, et kui te kokku tulete, ehk et kokku peab tulema, ei saa lihtsalt kodus, mina olen ainult oma toredas interneti koosolekus. Väga kift, et sa netist leiad häid jutlusi. See on oluline, aga Paulus ütleb, kui te kokku tulete, sul peab olema oma kogudus, kus sa käid. Ta ütleb, igal ühel on midagi. Ja ikka jälle me tuleme kogudusse ju pigem selle küsimusega, no mida mina täna saan? No sain natukese või palju või vähe või keskpäraselt. Aga tead, võta endale täitsa uus mõtteviis. Võta, mida mina saan anda? Kerit käised üles ja ütled, ma lähen täna. Okei, täna ma ei ole laval, ma ei laula, ei kõnele, võibolla ei ole ukse peal, võibolla ei tee üldse mitte midagi. Aga ma saan alati anda. Ma saan märgata mõnda inimest, küsida, kuidas sul läheb. Äkki me teeme järgmine nädal midagi koos. Kas sa vajaksid abi, vajaksid sa palvet? Ja tead, kui sa võtad selle suhtumise, siis see, et sa väärtustad ja see, et sa osaled, on normaalse jätkuna ka see, et sa panustad. Jeesus ütles, seal, kus on sinu aare, sinna, kuhu sa investeerid, seal tegelikult on su süda. Ja tead, aegajalt, selleks, et oma süda saada õige koha peale, me peame hakkama investeerima õigesse kohta. Me peame hakkama väärtustama õigesse kohta. Ja ma tahan siin kogu südamest julgustada. Paulus ütleb lausa Kolossa kirjas sellise minu arust väga metsiku mõtte ja ta ütleb, et kui midagi minu elus on veel puudu Kristuse kannatusest, seal esimese peatüki 24-25 salm räägib seda, siis selle ma teen kõik tasa panustades, andes kõik, mis mul on koguduse heaks. See on nagu päris suur väljakutse. Ma niimoodi väärtustan kogudust. Ma niimoodi osalen seal, et ma olen nõus tegelikult kõike tegema. Et kogudus võiks areneda ja temast võiks välja tulla see parim potentsiaal, mis Jumal sinna on pannud. Kuule, ma väga tänan. Sellepärast, et see umbes 15 minti, mis sa oled nüüd mind kuulnud, on olnud selline kuulipildu ja rahe, mille ette sa oled sattunud. Aga jäta meelde need kolm asja. Ei piisa lihtsalt väga kihvtidest vaimulikest elamustest, väga lahedast ühest noortekast, väga lahedast PP-st või mõnest kipast ülistusõhtust. Oluline on ka see kaus, see on see kogudus.
Aga nüüd me oleme juba üsna lähedal heale sensatsioonile, sellele kirsile tordist, mida ma lubasin. Ja osa sellest kirsist tuleb kohe, astub siia lavale. Hei, üks vägev vinge noortejuht Jakob, ole hea, tule siia. Tere mees. Tšau, Gunnar. Väga tore. Ja tere kõik noored. Miljonid televaatajad jälgivad praegu sind. Jakob, sa oled olnud väga eriline mees oma noorest east alates väga paljudel põhjustel. Aga üks on see, mulle väga meeldib, kuidas sa ei ole lõpetanud ära, sa ei ole löönud käega, sa oled oma elus teinud selle otsuse, et ma olen pühendunud kristlane, vaatamata vanusele, vaatamata ajale. Miks sa oled jätkuvalt pühendunud suhtele Jeesuse Kristusega? Oled sa, Gunnar, käinud jooksuvõistlustel või teinud jooksutrenni või... No sinuga võrreldes võiks öelda, et peaaegu üldse mitte, aga mõni võistlus on ikkagi elus läbitud ka. Just, viimasel ajal, viimastel aastatel ma ise olen võtnud enda uueks hobiks siis jooksmise. Käin vahel niimoodi lihtsalt harrastussportlasena väljas, teen jooksutrenni ja vahel siis jooksen ka vahelduseks mõne maratoni. Aga tead, vahelisel maratoni joostes ma näen, kuidas stardipauk kõlab ja kohe need esimesed hakkajad jooksevad seal kiiresti teistest mööda, kuni siis lõpuks kuskil poolel distantsil nad jooksevad ja on nii väsind, et jooksevad või jõuavad siis minuni selge ees. Nii et ma olen nagu seal näinud seda, kuidas inimesed hakkavad nii usinasti peale, kuni lõpuks see viib nagu hävinguni ja tihti lugu on neid palju, kes katkestavad. Aga ma usun, et ka kui Paulus selle välja toob, et me jookseksime seda head võidujooksu, siis ta toob just hea paraleeli siis sellise spordialaga. Ja ma olen mõelnud seda, et ma tahaksin ise olla ka see, kes siis ka pühendunud seda võidujooksu jookseb. Sest kui sa võid nagu mingi selle distantsi, mingi lõigu võid sa pühendunult joosta, sa jooksed seda pool distantsi pühendunult, aga kui sa selle teise poole teed, mis sa teed, seal jooksed sinka-ponka või oled nii väsind, et enam ei jaksagi, siis tegelikult see lõpptulemus ei ole parim. Ja just sellepärast, et täita seda Jumala eesmärki ja seda Jumala plaani kõige paremini, siis ma usun, et see on tähtis, et me oleme pühendunud ja oleme pühendunud siis jätkuvalt ja kogu aeg. Mitte nii, et meil on üks spurt, kus me pühendume ja siis ülejäänd aja just kui longime, sest lihtsalt see lõpptulemus ei ole see tegelikult, mis võiks olla. Minu arust on see hästi hea võrdpilt, jooksmine. Ja see ei ole selline lühikene distants, vaid tegelikult maraton. Ja seal on hästi hoolega vaja ju oma strateegiat planeerida. Ja mulle tundub, kui ma sind vaatan, et sinu Kristuse pühendumise strateegia juurde on kuulunud alati see, et see tähendab, et ma käin ka koguduses. Sa oled väiksest peale kasvanud tegelikult ju pastori peres ja nüüd sa oled täis mees, võiks öelda, et kuule, ma olen käinud elus juba 5 korda rohkem kirikus kui normaalne eestlane, äkki mulle piisab. Mis on tegelikult see, et sa oled jätkuvalt pühendunud koguduses? Sa käid kohal, oled osa kogudusest, miks? Ja ma usun, et võibolla sina seal, kes sa vaatad seda praegu, mõtled seda sama küsimust, nagu Gunnar mulle esitas, et aga miks ma siis peaksin koguduses käima? Ja ma arvan, et Gunnar juba rääkis väga headest punktidest kogudusest, aga enda kogemusena tegelikult võiksin lisada ka seda, et kogudus on just see hea koht, kus tegelikult me saame tulla oma muredega, oma probleemidega ja vastupidi, kus teised saavad tulla oma probleemide ja muredega ja samamoodi rõõmude ja hõisetega, et alati ei pea kirikusse ainult siis minema, mis meil eestlastel võibolla ja üldse maailmas on tavaks, et kui meil on need elu Need orud, siis me otsime Jumal üles ja otsime kirik üles, aga just nendel hetkedel, kus tegelikult kõik on hästi, kõik on stabiilne. Ja just see, ma arvan, on hästi mõjus põhjus, miks käia koguduses, et olla nende inimeste keskel ja mitte ise ära vajuda. Kogu raamat ütleb, et mitmekesi on palju lihtsam püsti seista, kui siis üksi seda teed käies. Ja ma usun, et Jumal on ka selle ette näinud nii, et me mitte ise ei nõrkeks ära oma usudet käies, vaid tegelikult käiks koos kogukonnaga ja teeks seda siis püstijalu, mitte lõpuks kuskil kraavis olles. Ja teise punktine, ma arvan, hästi oluline on koguduse juures see, et me kogukonnana oleme efektiivsemad, oleme võibolla mõjusamad, kui oleme üksi. Ja tegelikult, kui me paistame kogudusena linnas silma, siis ma arvan, et see mõju, ma usun, et see mõju on tegelikult palju suurem kui siis, kui me teeme seda üksi. Ja mitte, et ma nüüd kuidagi halvustaks seda, et nüüd me üksi ei peakski evangeeliumi kuulutama või oma sõpru kirikusse kutsuma, mitte seda. Aga ma usun, et kogudus, kui sina oled osa kogudusest, siis kogudusena me jõuame kaugemale
ja saame seda teha veel efektiivsemalt ja kui sina annad ka panuse sinna, siis see mõju tegelikult linnale, kogukonnale on väga-väga suur. Nii et need kaks põhjust. Väga hea. Sa oled jätkuvalt pühendunud isiklikule suhtele Jeesusega, sa oled jätkuvalt selline padukirikus käija heas mõttes ja kolmas asi, Jakob, sa oled nagu väga tubli panustaja. Oled Eesti kontekstis, aga eriti oma koguduse kontekstis, sa oled teinud praktiliselt kõiki asju koguduses ju. Täna sa oled noortejuht, sa aitad pastoril kaasa panustada erinevat kontekstis. Miks sa oled selle pühendumise teinud? Keegi maksa sulle ju midagi selle eest, või sa lihtsalt pühendud teenimisele? Miks sa panustad? Jah, ma arvan, et see on hästi ka võibolla selline hästi popp tee, mida minna, et mitte pühenduda. Vastupanuks siis kunnar sulle. Just ja selles mõttes, et mida ma võibolla hästi tihti oma elus olen näinud, erinevate noorte elus olen näinud, on see, et käiakse kogudusest kogudusse ja kas siis otsitakse oma kohta või pigem on see, et käiakse tarbimas ja kui midagi siis ei meeldi, leitakse uus koht, leitakse kus oleks parem. Aga ma arvan, et ka koguduse võtmes, kui ka Jumal on selle nii ette näinud ja et me oleksime koos kogukonnaga, siis ma usun, et Jumal on ka näinud seda nii, et me oleksime osa mingist kogukonnast, oleksime osa mingist kindlast kogukonnast ja oleksime ka need teenijad seal kogukonnas. Sest tegelikult, kui meie oleme ainult need tarbijad, siis tegelikult me ei saa ju tarbida, kui keegi midagi ei teeks. Kui Gunnar pühapäeval ei jutlustaks või ei juhataks või ülistusbändideks muusikat, siis mul ei olekski nagu millestki osa saada tegelikult. Keegi peab andma panuse, et mina saaksin osa sellest. Ja ühel hetkel, olles siis kogu aeg see tarbija, ma mõtlesin, et mida mina saan anda, et esiteks tuua oma need annid Jumale ette. Ma usun, et kogudus on hea võimalus ka. Leid oma see and, kui sina oled hea võibolla muusik, olla osa ülistusbändis, võibolla sul tulevad kõnedesti välja, sa saad hästi aru võibolla Jumala sõnast, oskad seda hästi edasi anda, olla jutustaja, et leida sa oma andi ja tuua see Jumal ette, panustada selle anniga, mida Jumal on sul annud ja kiita see läbi teda. Ning teiseks lihtsalt ka selles mõttes olla oma anniga panustaja, et jõuda nende inimesteni, kes veel on kirikust kaugel, jõuda nende mitte kristlasteni, kes ei tunne veel Jeesust, jõuda nende kristlasteni, kes on leigeks jäänud. Ja võibolla on ka kirikus neid inimesi palju, kelle süda on tegelikult väga kuiv ja väga tuim. Ja ma usun, et see on ka hea võimalus neile tegelikult olla ise see teenija, näidata, et kirikus käimine, see on midagi enamat kui lihtsalt ma lähen istun pinki, lähen saan osa sellest, vaid et ma saan olla ka ise teenija ja saan ise anda välja seda, mida tegelikult Jumal on mulle annud. Nii et kallis noor, ma väga kutsun sind üles ka, olema osa oma kogukonnast ja teenima kaasa nende andidega, mida Jumal on sul annud. Ja võibolla see tähendab üldse seda, et sina oled kuskil tagaplaanil, oled seal helipuldis, oled näitad sõnu seinale ja mitte üldse seal esineja tüüpi teenija, siis ole see, kes sa oled, teeni nende andidega, mida Jumal on sul annud. Ja lihtsalt ühes koos tegelikult me saame tuua oma ainid Jumale ette ning samuti teenida seda kogukonda, jõuda selle kogukonnani. Nii et oleme osa. Suurepärane. Väärtusta, osale, panusta ja teate, mis selle tulemus? Võibolla just selline nagu Jaakob ja sinu noorte tiimi tulemus on. Ehk et nüüd tuleb hakata trumme põristama ja õhupalle õhku lennutama, sest et räägi ära see uudis, mida me oleme alguses saadik lubanud. Jah, Gunnar ei taha ise seda rääkida, nii et ma siis räägin ise, aga nimelt 2017, ma arvan, et see tuleb tore aasta. Täiesti. Jah, ja 2017, kallis noor, on sinul võimalik osa saada piiblipäevadest taas kord. Ja see toimub sel korral Tartus. Wow! Siit see tuli. Tuli ära! Aga sellel korral siis 2017 on taas kord piiblipäevad Tartus ning on uuesti, mõni aasta tagasi oli see ka Tartus, aga on taas võimalik jõuda selle linnani teenida neid inimesi ühes koos. Ja erinevatest paikadest inimesed on saanud südames, et just Tartu võiks siis sellel korral olla see koht, kus piiblipäevad toimuvad. Ja ma usun, et ka sina saad anda selleks oma panuse. Võibolla sa oled kuskil Kärdlas, võibolla kuskil Kuressaares või kuskil Rakveres, jah, just
kuskil teises linna otsas , Eesti otsas ja mõtled , et aga Tartus on piidipäevad , mida mina saan üldse teha selleks , et olla osa , siis ma arvan , esimese asjana , mida sa saad teha , on kindlasti palvetada . Palvetada juba praegu ette selle sündmuse pärast , mis järgmisel aastal leiab aset . Ning samuti mõelda sellele , et kes on need inimesed , keda mina saan sinna kaasa võtta ja mida mina saan teha selleks , et piiblipäevad võiksid veel paremini saada korraldatud . Meie tiimi igatsus on , et see ei oleks mitte selline lokaalne ainult , et , nüüd Tartus toimub ja ainult Tartu asi see on , vaid et see oleks tegelikult üks üle-eestiline liikumine ja et me üheskoos tegelikult teeniksime koos meie Jumalat ja , saaksime seda sel korral teha siis Tartu linnas , aga tegelikult erinevatest paikadest saame tulla kokku ja erinevad inimesed kokku võtta selleks , et , teenida koos Jumalat . Nii et väga lahe . Ja nii nagu elukogemus näitab , kes ära annab , see saab endale juurde , nii et kui sa tuled Tartusse , bronni endale juba aeg ära suve alguses , siis sa lähed tagasi ja sa saad veel mõne hea komponendi oma elu koogile juurde , mida siis kuldõuna pirukana seal toredas koguduse anumas küpsetada . aga seniks julgustame sind , ära lihtsalt oota elus neid piike , neid erilisi hetki , vaid väärtusta , osale ja panusta oma kogudusse ning järgmine PP ei ole enam kaugel , kohtume ja oleme taas rõõmsad . kus see toimub ? Kus see oli , oota , ma ei mäletagi juba no. . järelikult Tartus 2017 . 2017 Tartus , kohtume . Tšau . Tšau .